Hornbill TV khan aji yate Faith in Action Academy Signal Basti te ahina ase. Aro moi la piche te thaka khan toh Faith in Action laga team members khan ase. Kun khan India aro particularly Nagaland laga naam bishi roshan kurina ahishe. Etu 12 member team khan pra recently India laga most happening show India's Got Talent te jai kena Mumbai te tahan record bhangai na ahishe. For highest martial arts kick assisted by kicking the height of 14 feet and 5 inches te. Aro yate ekta janibole thaka toh, in the year 2012, China pra etu la same record bhangai na ahishe. Tahan toh hoile 14.2 inches te break kuri na ahishe. To this time mohan la Nagaland's own Faith in Action tahan pra toh etu record 14.5 inches te tahan break kuri na ahishe. To etia team khan lote coach aro as well as team manager bi yate ase, to tahan lote kotha kuri na jabo. To first etia team khan ke mohan tahan la naam aro tahan ki kuri ase, college te ase koile to college la naam aro ki kuri ase tahan lote introduction apni khan olop koi dibo. First of all, Hornbill TV ke bishi thanks di ase moikhan ke ahi kena log pa karne. Aro moi la naam tu Deep Kumar ase. I am the founder and the coach of Faith in Action Academy. Yeah. My name is John. I am in class 12 and I'm studying at Livingstone Foundation International. My name is Welo Ken and I'm in class 10 and I'm studying in Little Angel Higher Secondary School. My name is Saltap and I'm currently working as an instructor in Faith in Action Taekwondo Academy. My name is Kitan Lotono and I'm in my final year of BA. I'm studying at Salesian College. My name is Hadnem Khongsai and I'm currently pursuing my bachelor's in history in Dimapur Government College. My name is Like and I'm pursuing my BSW from Tetso College. Hello, Hornbill TV. My name is Kevin, and I am from Livingstone Foundation International College, currently doing my undergraduation in the Department of Political Science. My name is Hino Kali, and I graduated from Pranabananda Women's College. Thank you. Hello, my name is Imnatushi Longkumer, and I'm studying in Livingstone in class 12. Hello, my name is Tiayang Imsong. I'm fourth dan black belt and I'm a full-time instructor. Thank you. Thank you, Hornbill TV. I'm Kashto Kiba, team manager of Faith in Action. YouTube aha piche te ajikali enia India's Got Talent enia la shows khan tu manu khan bishi social medias khan te sawole mon jai, bishi excited hoina sai, aro through social media and then TV channels khan te bi manu khan enia bishi sai na ahe. To apni khan etu, and you guys were actually there on stage Mumbai te, such a big platform te. To how is it actually like to be there on stage, aro the whole experience na apni khan la to kina thakishe? So, being on the stage of India's Got Talent, etu tu moikhan karne bishi dangor platform ase. It is a very big platform for us and the team from Nagaland. Like, we have been seeing this show, like, throughout our life in television, and to be there on the stage with all the celebrity judge, it was a really amazing feeling for us. And also breaking this Guinness Book of World Record, I give thanks to God. It is all because of him that today we could achieve this achievement for Nagaland and also for India. Okay, so personally, moi to, I've never heard of such a record enia martial arts kick assisted la to. So what is it actually about? And then apni khan etia to wapas aro jai kena perform kuro na nai Mumbai te? Moi khan Guinness World Record laga to hoi jaise. Aro etu record to hole to highest kick na, martial arts te enika thake, highest kick nohole bi longest kick ena khan thake. To etu record tu hole first tu hole UK khane banaise, aro then after tai khan la record tu hole China khan pra break kuri kena tai khan record holder thakise till 2012. To etu 12 pra loi kena etia tok tu hole tai khan le thakise, hoile bi moi khan this time tai khan la record tu bhangaise China laga. To etu ase Guinness World Record laga to. Aro regarding the show, like, we are participating in two, that is, two event, that is Guinness World Record aro India's Got Talent. To duita te bi kuri ase. To India's Got Talent to hole to moi khan first round to clear hoise, aro tate select hoi kena second round te jaise, aro etu tu moi khan next month te aro bi Mumbai te jai kena aro bi perform kuri thakibo. Hoile bi Guinness World Record laga tu khotom hoise, khali ekta hi thakise. To etu tu khotom hoise. So how did you come up with the idea of enia world record bhangabo koina idea to kina ahishe? World record bhanga laga to hole etia prai nohoi. It was like from before lockdown. Lockdown age te bi tai khan etu Mumbai pra etu Colors channel pra tai khan sal te eneka etu record laga organize kuri thake. To tai khan moikhan ke etu time te bi contact kurise ki eneka eneka ase, martial arts laga bi eneka record break kuribo pare. Aro tai khan etu laga link khan pathai thake. To etu khan to apni khan break kuribole mon ase na nai, nohole paribo na naparibo, etu khan moi khan ke pathai. To moi khan etu time te bi 2020 te moi khan bishi practice kuri thakise. To moi khan charta pasta event te world record banabo koi kena thakise. Hoile bi thik etu show ahibole time te lockdown to ahi jaise. Aro moi khan tate pra hi eni drop hoi jaise, nokora hoi jaise. Hoile bi this time tu jitia moi khan India's Got Talent te moi khan select hoi jaise, to tai khan koise ki moi khan tu Guinness World Record bi etu same platform te kuribole ase. To apni khan kunba etu te bi attempt kuribole mon ase na nai? To moi khan etu time te ami strike kurise ki poila tu moi khan kuri thakise, hoile bi iman kile time tu ekdom nathaka hoa pra to sob event te tu kuribo naparibo. To ekta duita tu moi khan tu etia bi paribo kuribo koina. To tai khan koise, "Thik ase, tenehole apni khan practice kuribi, kuntu te kuribole ase aro etu laga video pathaibi." To moi khan etu practice kurina tai khan ke video pathaise, to tai khan koise, "Thik ase, etu tu apni khan etu te kuribole paribo. Hoile bi etu the height must be more than that. Etu pra bishi hobo lage de," koi kena. To moi khan India's Got Talent show te ja time te etu bi hoi thakise, to moi khan etu te bi attempt kurise aro by the grace of God moi khan record bhangabole parise. So, guys, competition te thaka time te apni khan judges tinta thakise to na tate la to. So, kuntu la judges hi apni khan, like, bhoi kha la enia thakise? I think that would be Bacha. Because we're all his fans and we were very excited to see him. And you know, there are certain expectations that you have, right? So I can call it nervousness, maybe. Yeah. So, apni khan etu Faith in Action kua to kina start kurise? How did you guys actually form initially? Faith in Action tu eneka ase, etu tu we have faith in God. So it started with a ministry, sports ministry, that ministry, matlab sports bi alag alag field ase. To moi khan etu sports pra Isor kotha kineka kobo na? And that is also martial art. Through martial art, we want to, like, share the gospel. That is the concept of Faith in Action. Faith, through faith, like, moi khan action display kura te hi moi khan la faith, that is a God. Isor ke glorify kore na, aro etu pra hi message pathai. So that is how I started. Like, moi khan ki kore koile to hole, we used to hit the targets. To target te moi khan etu khan kiba kibi khan na likhi, jeneka evil, nohoile bi drugs, alcohol na. To etu moi khan before kicking, moi khan etu reference diye Bible laga na, ki the wages of sin is death na, so we must avoid doing sin. To moi khan etu target te sin likhi kena thakibo aru jai kena maribo, that we must keep away from all sins. So through action moi khan etu gospel tu share kore. Through Faith in Action tu enika thakise, enika hi ase na, matlab koi kena words pra nohoi, preaching nokore, through action pra bi Isor laga na message manu ke punchibole na. That is how the Faith in Action started and what is all about. Okay, to age te apni koa nishina, like, 2011 te bi, if I'm not mistaken, apni khan India's Got Talent season 3 te bi participate kurina ahishe. And then apni khan 2011 te participate kura la time te to apni khan bishi, manu khan bishi janibole to para nai circumstances pra. Hoilebi this time 2023 te apni khan jaina world record bhangai na ahia to worldwide famous hoi jaise apni khan to. So moi ekta hudibo mon ja to 2011 ba loina 2023 tak Faith in Action to kinika thakise? How did you guys stick together for this long? See, it's a commitment. Commitment hi ase moi khan bonding tu na. Aro moi khan team tu hole tu players tu bishi ase. Hole bi there is a procedure for selection for every shows na. Show hobi ki ki jabo koile bi selection thake. To the members does not remain the same. Alag alag time te alag alag hoile bi, they all are under Faith in Action. Bishi senior instructor khan ase, sob tai khan team te ase. To moi khan 2011 te bi jaise, 2018 te bi kurise. To utu time te alag alag member thakise aru kunba to etia bi ase. To every time there is a process of selection. To selection kuri kena he moi khan eneka kuri kena kuri thake. Aru etia ini differences tu ki ase koile, utu time te social media iman active thaka nai. Etia social media tu bishi active ase. Aru moreover, I want to thank our Honorable Chief Minister, aru Deputy CM Y Patton, aru moi khan TR Zeliang, aru MP, aru nohole bi moi khan la advisor, etu CM laga na, Sir Abu Metha. To tai khan ke bi bishi thanks diye. Kile tai khan moi khan laga etu achievement tu they acknowledge and wish us. To that is a big boost and motivation for us. Moi khan etu India's Got Talent naja age te bi Sir Abu Metha he tweet kurise. And etu moi khan bishi touch hoise, moi khan entire team na, ki iman high profile ekta pra moi khan ke wish kuri ase. Aru responsibility tu bishi hoi jaise. So when we go there and, like, moi khan Isor ke hi prarthana bishi kuri thakise ki Isor, jineka hole bi moi khan etu Guinness World Record tu paribole dibi na. Jodi moi khan para nai kole tu sir ke bi kina jaina face dikhabo na. Tai iman moi khan ke inspire kurise. So we want to, like, bring good name na for our state and as well as sir ke bi na. To etu ekta, aro most important tu hole ami khan aji ki ase koile tu ami khan eku bi nohoi, Isor nohole tu. To moi khan, we all give credit to God. Aji ki parise record bana tu hole tu ki, etu tu hole ami khan dusra manu bi bana pare. Hole bi Isor pra hi moi khan ke use nakorle tu ketia bi paribole thaka nai. To moi khan tu every time hodai Isor ke hi prarthana kuri thakise. Aro eneka time bi thakise ki kineka kuribo na, paribo na naparibo. Hole bi etu time te bi moi khan ini Bible la reference khan loi kena, ini moi khan nijor ekjon ekjon ke motivate kuri kena na, Isor he angel pathai kena wings di kena moi khan tu tai la naam ucha kuribole ase de koi kena. That is how, like, we did it. So it is not that we did by our own ability. Ina nohoi. There are people behind us who are praying for us. Nagaland te. To Nagaland pra kiman manu moi khan ke wish kuri kena thakise. So all the credit goes to them also. Na, moi khan parise nohoi na, moi khan sob manu parise. Nagaland manu, jiman manu moi khan ke well wishers wish kurise, prarthana pra support kurise. We all won together. Moi khan sob record banaise. Khali moi khan Faith in Action bana nohoi. Aji pura Nagaland la manu banaise. This is what I feel. I forgot the year, but ek bar apni khan ekta ena instance hoise kote apni khan international aro national level se bi apni khan jaina ahi ase. To ek bar apni khan bahar te jabole thakishe na, ena thakishe na ki, so etu time te kunba manu ekjon pra full apni khan sob members la ticket kati dia la ena experience hoina etu viral, etu story bi bishi viral hoi jaise. To etu la moikhan aro janibo mon ase, like, etu la experience kina thakishe apni share kuro. Etu 2014 te ase, moi khan India represent kuri thakise World Hanmadang etu Taekwondo Championship South Korea te thakise. To ami khan laga jun pra hi moi khan la visa khan aru ticket khan kya kuri thakise India manu na dusra. To tai dusra state te thake, tai pra sob moi khan la management kuri thakise. To ami khan jabole time te sob yate pra jaise, aro tate puncha piche te tu hole sob ticket siket sob ahi jaise, khali visa tu aha nai. To visa laga passport tu hole tate embassy te thaki jaise. To ifale jabole laga din te hi time tu punchise aro embassy pra passport ahi kena puncha nai moi khan la hat te. Tai khan la negligence karne. Kile tai khan 2 din, 3 din age pra jodi etu ulai loise koile tu moi khan tu eku problem hobole thaka nai. Hoile bi tai khan e etu din te hi ulabole hoi jaise aro moi khan jabole hoi jaise. To ena hoi kena moi khan airport te rukhi thakise, tai khan ani ase, ani ase koi kena ana tok tu hole time over hoi jaise. To flight tu jai jaise, moi khan tate buhi jaise. To at that moment moi khan la hat te eku bi nathaka hoise. Aro moi khan to yate pra India represent, Nagaland represent kuri kena jai ase. To bag bi ahibole sorom. To kina kina hoile bi jabo koi kena thakise, hoile bi moikhan ke jun pra he etu arrangement kuri thakise, tai ke bi moikhan bishi contact kuri kena, tai to aha nai, tai ke contact kuri kena moikhan ke ticket kuri dibi, moikhan to jabo na. To tai bi tai la side pa kuribole kuri thakise, para nai. Hoile moikhan bi airport te jai kena back hotel te bi ahibole mon nathaka hoise. Aro tate hi airport bahar te hi buhi kena sob manu kunba kandi thakise, kunba prarthana kuri thakise na, mon dukh pra, eya kineka eneka din bi log paise koina na. To eneka thaka time te hi ekjon manu Baliram Sharma koina bura ekjon ase. To tai taila etu son in law ke drop kuribole aha airport te. To tai ami khan ke dikhise aro dikhi kena etu khan tu eneka buhi ase airport bahar te, eni kotha kuri sabo koi kena. Kile tai poila tu jawan time te North East te ahi kena ja manu ase. To by seeing our etu face khan dikhi kena na, North East manu ase koina tai ahi kena log paise. Aro log pai kena ki hoise? To moikhan pura story tu narrate kuri dise. To tai bi ekdom gusa aro utu manu ke bishi phone pra gali dise. Etia pathabi koina. To utu manu bi helpless. To tai pra ami ke mati kena loi jaise. Loi kena koise, ami laga number di ase, aro moi la naam etu ase. Apni kiba modot lagile ami ke kobi, phone kuribi. Ami modot kuribo. Apni khan jabole mon ase koile moi ke kobi. To etu hi ekta bishi matlab moi khan ami shocking hoise kile tai ke ami kitia bi jana bi nai. Aro tai ahi kena eneka koi kena jaise. To moi khan rati tok buhise aro buhi kena next din te hotel te ahi jaise morning te. To etia to back he jabo lage. Hoile bi tai number dia para ekbar phone kuri saise. So eneka ena ase, moi khan to ekdom jabole mon ase na. Adha manu hoile bi apni na modot kuribo paribo na paribo koise. To tai para address dise, etu bank la tate ahibi. Moi jaise, tai sob ticket laga karne poisa ulai dise. Koise, "Etia ticket jai na katibi." To adha manu kile jabo, baki tu ki kuribo? Baki khan tu moi khan tu hoile tu eni back jai jabo. Kun main ase etu khan ke pathabo. Nohobo. Hoi kena tai etu laga bi poisa dise. To moi khan logote bi jiman pocket money thakise ki, etu sob milai kena moi khan sob team laga ticket kati kena South Korea jai kena participate kurina world champion bi hoi kena aise. To moi khan back aha piche te tu hoile poisa tu tai ke dibo lage, tai bi ni free ba dia nohoi, apni ketia paribo dibo, dibi na, back kuribi na koa ase. To etu time te etu story tu hoile tu moi khan yate newspaper te bi kot kote ulai jaise. To moi khan la honorable CM Neiphiu Rio, tai etu time te tu MP thakise. To tai etu jani kena tai he tala ghor te matise through Sir Abu Metha na. To jaise, sob moi khan medal khan ki khan sob loi jaise, bishi khushi paise tai. Pai kena tai pra manu logote eneka modot kuri, manu he modot kurise, ami khan bi tai khan ke bishi thanks. To etu apni khan ke etu burden tu lobo nadibo, kiman poisa tera bole ase, etu tu ami terai dibo. Koi kena moi khan la honorable CM pra he ami khan laga jiman baki thakise dibole, tai pra terai di kena aru moi khan ke bi cha khabi de koi kena party kuri kena extra poisa bi dise. That is like ekta etu bi moi khan la life te ekta incident hoi na. Tate bi ami etu kobole mon thaka tu hole Isor la kam tate dangor miracle dikha tu. Ami khan helpless thakise, jabole napara. Etu Baliram koa tu, etu manu tu bura manu ekta tu hole Isor pra hi ekta angel nisna moi khan ke pathaise. Na, ami khan ifale prarthana kuri thakise, Isor moi khan kina ki kuribo na, helpless ase. Etu time te bi Isor moi khan ke ekta miracle, ekta kam kura moi khan, etu ekta Isor la morom experience kura. Tai nohoile tu moi khan Korea jabole thaka nai, aro Korea bi jaise, jiti kena bi ahise. Na, tate bi Isor tu moi khan opor te bishi dangor kam kurise. Isor ke bishi thanks etu te bi. So, apni khan saise koile youngsters khan hi ase. So, martial art as a sport apni khan develop hua Nagaland te especially develop hua dikhi pai ase na nai? Aro ene etu la career banabole tu eku scope ene khan dikhi ase na nai apni khan ajikali? Martial art, just not martial art, but any other sports, ajikali Nagaland te tu bishi, like, it's in its peak na, sports is in its peak, like, bishi platforms de ase youngster youth khan ke na, for any kind of tournaments or anything. As a career bi, moikhan ke options bishi dina ase, and in martial art as well. Like, a living example is our friend Altaf Kumar here and also sir here, na. So they are also doing taekwondo as a career, na. So martial art to Nagaland de, yes. If you ask me, it's yes. Career banabole to martial art to okay ase. Aro especially moi female members khan ke bi ekta hudibo mon ja to, as a woman, apni khan la perspective te, how important is the art of, you know, self defense? Since apni khan sob bi martial arts la background khan thaki ase, so apni khan la hisab te etu kiman dangor ase self defense la? Well, as for my opinion, and taking up taekwondo was the best choice and has been the best choice in my life. Aro taekwondo loina moi nijor ke self defense karne loa tu bishi bhal choli ase. Aro moi alag, I want to encourage all the girls out there, like, taking up taekwondo is a very good choice, and, like, situations kina ki aibo najane. To etu time te moikhan nijor ke self defense protect kuribo para la tu na, like, protect kuribo parile etu te moikhan la nijor la benefits ase. Moikhan saishe koile toh poila la, yes, poila la years khan te saishe koile aro aji la zamana te saishe koile, enia martial arts, taekwondo as a sport, etu poila toh perspective enia thakishe ki martial arts khan kurishe koile jhagara, mostly mota khan toh jhagara kuribole karne na fight khilibole karne hiki ase enia la type te thakishe, but ajikali toh change hoi jaishe, etu la perspective toh change hoi jaishe. So apni la hisab te bi, apni khan la hisab te bi, like, ajikali etu self defense karne, mota khan karne bi self defense toh kiman important ase etu? As a male na, perspective from a male, coming from a male, yes, way back society bi narrow thakishe minded to na. So aro youngsters khan hoile bi khun gorom stage thake na. To etu time te tahan bi loi kena enga jhagara sagra thakishe. But now in this modern era, I believe that martial art hoile bi, ki ki hoile bi, any other sports hoile bi, moi martial art loi kena nije ke na ekta self confidence boost kura moi nije ke, aru also having the ability to live a disciplined life na, etu moi nije experience kuri na ahishe as a male na. And also when you're facing anxiety, depression na, sports is a really good medicine. Aru moi nije etu mat te enter kuri na moi nije experience kuri na ase na. So right now as a male perspective, taekwondo is not like the harm kura enga nohoi na, but it is rather a harmless activity that you choose for, like, fit life, healthier life, and also for self discipline. To etia team lo de tahan la team manager bi ahina ase, tai ke bi ekta duita question sudi sabo. To sir, apni, what next? Etu team karne, are there any other upcoming projects, nohole bi vision? Etia to tahan iman dangor achieve kuri kena ahishe. To Naga youths khan karne bi apni khan la side te pra enia eku vision khan loina jabole enia eku bhabna de ase? Faith in Action, in other words, it's a faith venture also. To etia sob biswas kuri kena, not only in action but prayerfully tai khan every activities ki initiate kurise, sob Isor ke biswas kuri kena kam kura karne Isor para iman tak uthai dise. Aro aji tak tu state te, national level te, eta Guinness World Record pa bi bishi effort dise team tu. On behalf of the team, ami bishi tai khan ke appreciate kura tu, they have done their effort, aro biswas bi kurise, aro eneka kuri na poila taekwondo pra Korea te khela world champion bi state la national te award tu pai kena nam bishi dangor kuri dise. Tai khan ke bishi khushi pai ase. Aro etia bi determination tu strong ase, etu rakhi kena aro India's Got Talent te Colors pra bi thakise, etia Sony Entertainment pra initiate kura time te etu platform tu ji hoile bi ami khan bi try kuribo lage koi kena in collaboration with India's Got Talent. Aro etia Guinness World Record bi tate mili kena etu platform paise. Tai khan bishi prarthana kurise, effort bi di kena try kura tu success hoise. Aro etu success kuri kena bishi khushi kuri kena Isor ke bi thanks di ase, aro state government te, aro well wishers khan, especially our honorable CM, Shri Neiphiu Rio ji, aro Deputy CM Y Patton ji, aro ami khan la advisor to CM, Shri Abu Metha, aro like minded sob, aro social media te, aro sob manu khushi pai kene tai khan ke encourage kura tu moral boost bishi dangor kuri dise. Aro future te bi etu la strong spirit tu loi kena age jabole ase. Itya tai khan tu already India's Got Talent tu select hoi kena ase. Itya our immediate target tu aro jai kena etu Mumbai te etu platform tu aro showcase tu kuribole ase talent tu. Etu piche te aro future te bi Isor plan thakise koile future vision tu bishi ase. Our vision is to go higher and higher and go in a higher level of competition, maybe nationally or internationally. So vision tu ase, future te bi aro age jabo karne. Yeah, as the team Faith in Action is getting ready to perform for the next round of India's Got Talent, we are informed that Sony Entertainment is coming to Nagaland on 17th of this month. And they will take the coverage of all the participants. Along with that, they will be seeing all over Nagaland, the situation of Nagaland, the atmosphere, and they will take the coverage of all the people here in Nagaland. Not only the participants, but they are coming in person to Nagaland state. So we are also ready for that. And we look forward that God will open the door for us to manage all the events here in Nagaland. At the same time, after which the team will be getting ready for the next round of the show. So this is the next plan. We are getting ready for that. Thank you. Okay, thank you. To lastly, guys, etu apni khan la whole experience na, etu apni khan India's Got Talent te jai kena, what is the one thing, experience that you'll never forget? Obviously, being in a big city, na, the experience was really awesome for all of us, and also meeting all the celebrities there, na, and also etu khan tu materialistic world la demand desire kuri thaka la ase na, but moi karne the most amazing thing was experiencing God miracle in our lives. It was a really mental trauma te thakishe moikhan na. Also, it was really like a day enka bi thakishe, bishi breakdown ena moikhan paribo naparibo kena thaka din na. Hoilebi Isor la miracle moikhan la life te face kura moikhan etu din te na, when we hit the target na, Guinness Book of World Record, it is a Guinness Book of World Record koina officially announce kura time te, Isor la miracle aro Isor moikhan te presence thaka feel kura. That was the most amazing feeling I've ever felt, and like tate ja time te bi aro any lifetime te bi etu Isor la morom tu hodai remember thakibo with us. So good. So lastly, na ja age te moikhan, apni khan as a team, judges te tate judges khan ke aro audience impress kuri dishe. Aro yate manu, Naga manu khan bi apni khan ke, apni khan la act, apni khan ki kure etu sabole bishi mon jai na thakibo. Aro personally, moi to bishi excited ase, aji to apni khan ke ji hoile bi apni khan perform kura la sai na to jabo ena bhabi na ase. So ekta request kuribo mon jabo. Apni khan, can we have the privilege to see you guys perform on Hornbill TV screen? Yes, definitely. We will be showing some of our technique. So, guys, are you ready? Okay, okay, let's go. Season. So action speaks louder than words koa nishina. Faith in Action tu tahan through their action pra dikhai dishe. Bishi bhal performance dikhai kena. Aro mohan social evils la tu mohan kotha te hi koina jai thake. Hoilebi age te tahan koa nishina etu, tahan no to alcohol, no to drugs, etu khan pra dur thaki kena tahan la aim aro message eman bhal koi dishe aro through their action, discipline life thaki kena etu display kuri dishe. So thank you so much, guys, for performing for us, and apni khan aru bi journey jabole ase. So we wish you all the best for your future. Moi Naomi Kikon with camera person Joy Wash for Hornbill TV. Go! Faith in Action!